པར་དུ་ན། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། Namaste. Today, June 12 on Sunday, providing food for poor and needed people of Kathmandu, Nepal, through Geshe Tashi Foundation Nepal. The donor were Sonam Yangdu, Dawa Chamcho from New York, $250. Sonam Gyaltsen from New York, $50. Rajendra Gurung, Tshering Gurung and baby Kedin Norpal Gurung from New York, $105. Chewang Lakso from New York, $50. Altogether, we have $455, converting Nepali rupees 55,510, which we expense food for 230 people, 46,000, water 3,500, yogurt 4,500, taxi 1,500. Thank you. जीवन त त्यहाँ छन्। पासाङ, दाल दुइटा दियो त्यहाँ।